لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Mudah-mudahan semua yang menonton video ini, saya doakan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesehatan, keberkahan umur, serta kelancaran dalam segala hal. Kali ini saya akan berbagi cerita atau kisah ya, tentang pengalaman saya di haji tahun 2023. Pada haji tahun 2023 itu yang berangkat kebanyakan lansia. Yang kenapa? Karena di masa antrian yang cukup panjang setelah COVID-19, jadi jemaah itu banyak yang tertunda keberangkatannya. Kemudian di tahun 2023 ya, banyak yang berangkat dan banyak juga yang tidak berangkat, dikarenakan ada penambahan biaya yang begitu signifikan ya, cukup besar penambahannya. Jadi kalau yang berangkat suami istri itu terasa sekali penambahannya, berat penambahannya itu. Ini tuh di situ. Baiklah, nanti saya akan cerita pengalaman saya, kisah dan suka dan dukanya selama melaksanakan ibadah haji di tahun 2023. Saya tidak menyangka juga saya bisa berangkat haji, karena masa tunggu saya keberangkatannya itu di aplikasi sewaktu saya cek di Februari 2023 itu saya masih diperkirakan berangkat tahun 2026. Nah, saya berpikiran ya tunggu aja, saya nggak begitu mencari info-info gitu tentang keberangkatan haji. Nah, pada saat itu ada sekitar sebelum bulan Mei itu ada teman yang memberitahukan kepada saya kalau saya itu termasuk ke dalam daftar cadangan pelunasan, belum keberangkatan tapi cadangan pelunasan. Kemudian daftar dikirim ke saya cek, ternyata benar ada nama saya di situ. Setelah itu saya konfirmasi ke Departemen Agama, ternyata betul kata petugas dari Departemen Agama. Kemudian saran dari orang Departemen Agama bahwa kalau Bapak mau melunasin silakan, tapi belum bisa menjamin ini Bapak berangkat di tahun ini. Terus kemudian saya jawab, baiklah Bu, saya lunasin aja gitu kan. Lunasin, kemudian saya datang ke Bank BSI, saya lunasi. Kemudian setelah saya lunasi kembali lagi ke Departemen Agama. Kemudian petugasnya menyampaikan kalau selanjutnya saya disuruh mengurus paspor. Saya tanya kembali ke orang petugasnya, kenapa harus buat paspor Bu? Emang udah pasti mau berangkat gitu? Ya persiapan aja Pak, kata petugasnya. Oh baiklah. Kemudian saya buat paspornya yang paspor kilat itu 1.300.000 saya buat.
siap dalam 1 hari. Kemudian setelah siap, saya kembali ke Departemen Agama, saya sampaikan juga, Bu, saya paspor udah siap. Oke Pak, langsung Bapak nanti ke Puskesmas, cek kesehatan, kemudian cek juga ke laboratorium. Nah, kemudian saya ikutin aja gitu apa yang disampaikan petugas haji tadi. Nah, saya udah selesai cek kesehatan semua, saya sampaikan, udah imunisasi juga. Kemudian saya sampaikan ke petugas, sudah Bu, udah semua udah imunisasi juga. Udah Pak, Bapak tunggu aja ya. Nah, kemungkinan Bapak pun kalau berangkat ini di kloter terakhir, paling terakhir katanya gitu. Oh ya, alhamdulillah Bu, kalau memang berangkat nggak masalah sama saya terakhir. Terus kemudian setelah itu saya tunggu, terus kemudian ada informasi saya disuruh foto, bikin pas foto. Kemudian setelah itu ternyata dapat kabar saya keberangkatan di ininya masih kloter terakhir waktu itu. Nah, setelah buat paspor, setelah selesai foto, saya lakukan sidik jari gitu, biometrik kalau ke situ. Setelah itu, nah itu udah selesai semua. Petugas hajinya menyampaikan bahwa memang nanti ini waktu itu pagi saya disampaikan bahwa Bapak ini memang keberangkatannya mungkin di kloter terakhir gitu. Oh ya Bu, nggak apa-apa Bu, saya tunggu aja. Nah, waktu itu manasiknya pun sudah lewat, karena udah detik-detik terakhir itu, tinggal 1 minggu keberangkatan itu. Nah, kemudian di waktu itu pagi saya disampaikan kalau saya dipastikan berangkat di kloter terakhir. Ternyata siangnya jam 13 siang itu saya ditelepon kembali sama petugas dari Departemen Agama, petugas haji. Pak, bahwa Bapak ini nanti berangkatnya di kloter 24 dimajukan katanya. Saya kaget lagi, kok bisa maju gitu dari kloter terakhir jadi kloter 24. Ternyata mungkin banyak yang nggak melunasin itu, jadi maju lagi, maju gitu. Ya syukur alhamdulillah, saya juga waktu itu ada ngurusin anak sekolah juga, sekolah di luar kota, tapi saya serahkan kepada istri untuk mengurusnya. Saya tetap fokus untuk persiapan berangkat haji. Alhamdulillah semua beres, saya jadi berangkat masuk ke kloter 24 dan berangkat tanggal 24 Mei ya, 24 Mei ya masuk. Alhamdulillah. Nah, itu sedikit ceritanya sebelum keberangkatan. Ya, kemudian setelah masuk asrama ya seperti biasa masuk, terus kemudian besoknya, nah kemudian sampai di bandara itu kami dari kloter 24 itu yang dari Provinsi Kepulauan Riau cuman ada sekitar 35 orang. Jadi digabung dengan calon jemaah haji yang dari Jambi, Provinsi Jambi. Jadi jumlahnya satu kloter itu 477 orang dengan petugas hajinya, satu pesawat. Jadi di bandara Hang Nadiem Batam, di situ udah berkumpul calon jemaah haji yang dari Provinsi Jambi. Kemudian kami datang, kemudian menunggu masuk ke pesawat gitu. Jadi setelah itu waktu itu berangkatnya malam ya, pesawatnya malam ya. Kondisi saya waktu itu masih flu berat itu, tapi saya belum batuk. Dan kemudian setelah itu di pesawat juga masih flu.
sampai di sana. Sampai di waktu itu kami langsung ke Mekah, bukan ke Madinah dulu, karena kloter terakhir itu, kloter 24 itu langsung ke Mekah, bukan ke Madinah dulu. Nah, setelah dari Mekah baru ke Madinah, baru pulang ke tanah air. Nah, itu. Kemudian ya di bandara di King Abdul Aziz ya di Mekah itu, sebelum itu kami pesawatnya dari Batam langsung ke Medan dulu. Medan ngisi BBM, kemudian ada krunya yang naik juga orang dari Arab Saudi. Kemudian baru setelah itu langsung ke Mekah, langsung ke Mekah. Nah, setelah sampai di Mekah, dicek di paspor, kemudian naik bus. Di bus itu tidak ada satupun petugas haji. Yang ada cuman calon jemaah haji yang dari Indonesia, supir, udah itu aja. Jadi kami pun dengan supir tidak bisa berkomunikasi karena kan mereka sepertinya supirnya dari Mesir gitu. Kemudian setelah itu di perjalanan ada ibu-ibu yang mau buang air kecil, susah gitu ya, karena supirnya nggak mau berhenti gitu. Padahal dari bandara ke Mekah itu lumayan jauh, sekitar ada 6 jam 6 jam perjalanan. Kemudian setelah itu sampai di hotel. Sampai di hotel kami disambut sama petugas hotel, meriah lah, pokoknya ada karpet seperti karpet merah gitu. Sambut. Nah, kemudian barang-barangnya tadi itu katanya sampai dikirim di depan pintu kamar, ternyata tidak. Jadi hotel koper-koper itu ternyata ada yang di lantai 1, lantai 2, lantai 3. Jadi hotel itu, tempat pemondokan kami itu ada 20 lantai. Di hotel itu ada beberapa kloter ya. Ada yang dari Pontianak, Kalimantan, ada yang dari Kepri. Itu ada sekitar 1000 lebih calon jemaah yang ada di hotel itu. Kemudian pengalaman selama tinggal di hotel itu ya, lift itu ada 4 lift di hotel itu. Kemudian untuk turun naik itu antri, apalagi saat mau masuki jam waktunya sholat, itu antri masuk ke lift hotel itu, sampai nggak mampu liftnya, cuman lift 4, cuman orang yang mau ini ratusan orang gitu ya. Jadi ya di situ kita harus bersabar, nggak boleh emosi. Nah, rata-rata jemaah itu pada sakitnya flu, batuk gitu, itu rata-rata seperti itu. Jadi mungkin karena yang pertama dari Indonesia udah kecapean ya, kondisi fisiknya tidak fit. Kemudian mungkin juga ada stres juga mungkin ya, karena belum pernah perjalanan jauh. Di pesawat ada lebih kurang 9 jam sampai 10 jam. Memang pesawatnya besar ya, kapasitas pesawat ada 500 penumpang. Tapi tetap aja nggak nyaman gitu ya, namanya pesawat. Nah, kemudian di hotel kita tidak untuk makanan memang disiapkan dari panitia, kemudian untuk yang lain seperti pakaian itu harus cuci sendiri, karena ada memang di hotel itu disiapkan mesin cuci. Nah itu. Terus kemudian di kamar hotel itu ada yang kapasitas 5 tempat tidur, ada yang
tempat tidur, 3 tempat tidur. Jadi tergantung ukuran kamar hotel. Jadi setiap kamar hotel itu beda-beda. Ya. Nah itu kemudian dari tempat hotel kami itu ke Masjidil Haram itu jaraknya lebih kurang sekitar 5 kilo ya, 5 kilometer. Jadi ada bus disiapkan oleh pemerintah. Bus itu gratis, ada kodenya. Situ di pintunya ada kodenya. Jadi kita setiap mau berangkat ke Masjidil Haram naik bus itu, nanti pulangnya juga bus yang kita naikin tadi, kodenya misalnya kode 4 daerah sisa. Nah itu. Jadi ya selama di sana kondisinya ya karena sakit, saya waktu itu batuk juga nggak berhenti padahal udah berobat. Dokter ada, disiapkan dokter, cuman dokternya kewalahan karena banyak yang sakit, flu batuk rata-rata itu, ada yang demam gitu. Yang kalau penyakit bawaan dari Indonesia misalnya ada orang penyakit gula, kolesterol, itu udah bisa kambuh di sana. Jadi saya udah berobat sampai 3 kali ke dokter di situ, ya nggak ada kesembuhan juga, tetap aja gitu, sampai obatnya habis. Cuman saya memang dari Indonesia nggak ada bawa apa-apa, obat ya seperti Bordrek ya saya bawa, karena memang saya sering sakit kepala. Tapi alhamdulillah sampai di sana saya nggak pernah sakit kepala. Kemudian nah di hari nyampe pertama di sana kan kita umroh dulu umroh dulu pertama itu. Nah, kemudian setelah selesai pulang ke hotel, istirahat, udah menunggu berapa minggu, 2 minggu ya, sampai masa haji, waktunya haji datang. Puncak haji itu kan di Arafah, tanggal 9 Zulhijjah itu di Arafah. Kemudian dari Arafah ke Musdalifah ke Mina. Di Mina itu 3 hari, kalau 3 hari itu kita melempar jumroh itu sampai berapa bolak-balik gitu. Jadi kalau hari pertama kalau salah melempar 1 jumroh aja, kemudian balik ke tenda. Kemudian besok ulang lagi lempar jumroh 1, 2, 3. Kemudian besoknya lagi juga begitu. Nah, setelah melempar jumroh yang terakhir itu kita bebas pakai pakaiannya. Kalau di hari pertama dan kedua itu masih pakai pakaian ihram. Itu nah, jalan kaki itu dari tenda di Mina ke Jamarat itu lumayan jauh. Panas, cuaca panas. Jangan lupa bawa payung, bawa minum, makanan roti-roti itu itu selalu disiapkan dalam tas. Kita kan dikasih tas pinggang itu. Tapi kalaupun nggak muat, bawa aja rangsel gitu, taruh dalam rangsel, dalam tas. Itu bawa payung jangan lupa, sama kacamata hitam karena di sana mata kita perih kena sinar matahari itu, perih, itu jangan lupa. Nah itu kalau di hari biasa. Terus kemudian kalau di hari biasa sebelum pelaksanaan haji itu kita mau sholat ke Masjidil Haram itu sholat, kalau di luar sholat Jumat ya itu ya mau berangkat sholat itu berapa jam sebelum masuknya waktu sholat. Kenapa? Kalau tidak begitu kita tidak kebagian waktu bisa sholat di dalam masjid, bisa sholat di jalan, pinggir jalan, saking ramainya orang. Nah, dan kalau udah mau masuk masjid itu ada apalagi kalau yang bukan di sekitar Ka'bah ya. Kalau yang di sekitar Ka'bah itu harus wajib pakai pakaian ihram. Tapi kalau bukan di sekitar Ka'bah, di lantai 1, 2, 3, 4 itu pakaian biasa boleh. Tapi itu tadi, misalkan kita mau masuk waktunya sholat, kita mau sholat zuhur
itu jam 9 pagi atau jam 9 pagi atau jam 10 kita udah berangkat itu ke Masjidil Haram untuk dapat tempat. Nah, sebelum berangkat itu kita siapkan dulu minuman, satu lagi apa namanya, makanan, roti, bawa ke rumah. Karena selama di dalam itu menunggu waktu masuk sholat, kita lama menunggu, perut lapar gitu. Jadi bawa itu makanan kecil-kecil itu. Nah, kemudian begitupun kalau mau sholat Jumat itu, mau dapat sholat Jumat di Masjidil Haram itu, kita pagi-pagi udah berangkat itu ke sana. Jam 7 pagi kita udah langsung berangkat ke Masjidil Haram. Kemudian bawa bekal, bawa sejadah, makanan, roti, kurma, sama minum dalam botol, minuman botol itu disiapkan supaya kita nggak ini, karena memang lama gitu. Kalau enggak kita nggak kebagian tempat di tempat sholat di dalam masjid itu. Kalau di luar panas, di luar masjid tuh panas sekali, kalau di dalam dingin. Nah itu. Dan kalau bagi yang nggak tahan duduk lama bersila, ambil aja kursi lipat yang disiapkan di masjid itu. Nah nanti duduk pakai kursi. Nanti saat sholat sambil duduk bisa, atau kalau mau sholat mau kursinya di ini bisa juga. Itu pengalaman itu. Kemudian saya selama hampir satu bulan selama 1 bulan itu saya sakit flu dan batuk itu nggak sembuh-sembuh. Terakhir setelah selesai pelaksanaan hajinya, ketika mau jalan-jalan kami waktu itu ke Taif, jalan ke tempat pabrik parfum, ke tempat lihatnya Rasulullah yang dilempar batu Nah, di situ kemudian ada juga Masjid Abdullah ibnu Abbas, ya, Abdullah ibnu Abbas. Nah di situ setelah saya berkunjung ke Masjid Abdullah ibnu Abbas itu, ada seorang anak kecil menjual madu. Dia nawarkan madu ke saya, saya lihat ini ada madu dari mana? Madu Yaman katanya gitu, madu Yaman. Dia bisa ngerti bahasa Indonesia. Kemudian saya, berapa harganya? 25 rial katanya, lumayan mahal tuh. Itu saya beli, saya coba juga di situ. Ternyata madunya kental gitu, enak. Nah setelah minum madu itu, alhamdulillah batuk saya hilang. Batuknya langsung hilang tuh, langsung bereaksi dia. Yang tadinya berangkat tuh batuknya, tenggorokan gatal terus gitu. Kemudian setelah minum itu pulang kembali ke kota Mekah, itu nggak batuk-batuk, alhamdulillah. Nah, berarti ini madu memang itu obat yang disarankan Rasulullah, madu. Kemudian saya beli madu itu, saya minum terus rutin, alhamdulillah flu saya juga alhamdulillah hilang gitu, sembuh. Nah, jadi itu resepnya, badan kita pun fit gitu. Jadi bagi para calon jemaah haji, nanti kalau kondisinya flu atau batuk, sebaiknya beli aja di sana madu asli itu, madu Yaman. Memang harganya agak lumayan mahal, 25 rial, 25 ya lebih kurang 100.000 lah. Botolnya kecil itu. Nanti beli di situ, minum aja, pakai sendok plastik, jangan sendok besi, sendok plastik.
minum 1 sendok pagi, sendok malam atau siang gitu. Alhamdulillah itu bagus itu. Nah, itu tips satu untuk kesehatan badan kita. Gak usah minum obat-obat dari dokter ya, karena memang itu sifatnya cuma sementara aja. Tapi yang obat madu ini memang obat yang dianjurkan Rasulullah gitu. Nah itu ya di hotel itu ya, karena kita semuanya serba antri ya, makan, menunggu antrian. Itu ada ketua regu yang bertugas untuk ngambil makanan. Jadi ketua regu ngambil ke yang tempat yang disiapkan dapurnya. Nanti nasi kotak itu biasanya, nasi kotak kita dikasih. Nah kita makanlah menunya, makanannya. Ya Bismillah aja ya, niatkan makanannya enak gitu. Jangan makannya nggak enak terus bilang, oh makannya nggak enak nih, apa ini gitu kan. Jangan seperti itu, karena di Mekah itu apa yang kita ucapkan, apa yang kita lakukan itu semua ada efeknya itu. Banyak contoh kejadian di sana itu. Ada juga yang suami istri udah tua bertengkar di sana itu. Nah, itu ada yang kesasar, ada yang hilang. Ada jemaah dari rombongan kami juga yang hilang itu. Tapi alhamdulillah ketemu lagi berapa hari gitu. Ada juga yang dari rombongan lain itu hilang sampai nggak ketemunya udah meninggal, kondisi meninggal gitu. Ada yang 1 orang juga jemaah haji yang tidak ketemu sampai pulang ke Indonesia, nggak ketemu di mana ininya gitu. Aneh juga gitu. Ya alhamdulillah kalau kita berdoa niat banyak beristighfar, niatnya memang untuk pelaksanaan haji lillahi ta'ala, insyaallah diberi kelancaran ya. Yang penting itu menjaga kondisi badan, karena cuaca panas sekali di sana. Ibaratkan kita seperti berdiri di depan api unggun. Nah panasnya itu seperti itu, panasnya ke muka itu pedih gitu. Jadi saya menyarankan banyak minum air putih di sana, banyak minum. Saya waktu di Padang Arafah, saya sempat mimisan, berdarah hidung saya itu, pecah pembuluh darah dalam hidung saya. Kebetulan ada dokter di situ, ya dikasih obat, tapi ya itu padahal muka saya udah saya semprot pakai air zam-zam itu muka supaya dingin gitu, tapi tetap aja panas. Padahal itu di dalam tenda ada AC-nya juga, AC-nya bagus kuat, cuman ya namanya cuaca panas di padang pasir itu ya panas semua gitu. Tapi kalau malam dingin sekali gitu, cuacanya dingin sekali, sampai di dalam tenda nggak kuat kita itu. Nah, intinya di sana jangan berbuat macam-macam, jangan bertengkar sama siapapun. Pokoknya ingat, kita lagi dalam posisi ibadah, kita harus bersabar dan banyak istighfar. Jangan sampai ibadah kita rusak dan ibadahnya jadi hajinya jadi jadi bisa batal hajinya, lagi bertengkar gitu. Kenapa? Kadang-kadang suami istri itu ya di Indonesia belum maaf-maafan, sampai di sana langsung ditunjukkan sama Allah itu apa yang dia misalnya di Indonesia istri jarang masakin suami, di sana asiknya di cari makan aja terus gitu, nggak bisa makan, ada juga gitu macam-macam. Jadi itu banyak contoh-contohnya di sana itu, yang kejadian-kejadian aneh di sana itu banyak. Cuman itu kita kalau insya Allah kalau kita berdoa minta ampun sama Allah, insya Allah dimudahkan semuanya, apa yang kita inginkan di sana terkabul, insya Allah.
dimudahkan selalu sama Allah. Ada aja yang membantu. Saya pun banyak dikasih uang sama orang dari Afrika untuk motong rambut. Padahal saya nggak minta, nggak apa. Tiba-tiba dikasih uang, disuruh untuk potong rambut. Itu di Mina kejadiannya itu. Saya nggak nyangka juga. Ya alhamdulillah ya, mungkin kalau kita berbuat baik di sana, insya Allah ada aja balasnya langsung itu. Allah akan langsung balas. Ada orang minta bantu, kita bantu. Nah, itu. Apalagi ada orang tua yang lansia itu, kalau mereka susah berjalan kita bantu, pegang, bantu ini. Pokoknya kita bantulah, jangan sampai kita ego sendiri gitu, mementingkan diri sendiri. Nah itu mungkin itu sedikit sharing dari saya pengalaman haji 2023. Mudah-mudahan bermanfaat untuk para calon jamaah. Mungkin ada kata-kata saya yang kurang berkenan, mohon dimaafkan. Saya akhiri video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.